RVA a za ngai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 14, a neu 25 pan 33 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho in ah Topa Jesu nungzui suah ding bangzah takin haksa hiam, bangzah takin hamsa hiam cih hilhcianna hong nei hi. A masa pen in ah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, kei kiangah hong pai mi khatpeuh in a nu le a pa, a zi le a tate, a sanggamte tua tham loin ama nuntakna nangawn a muhdah kei leh ka nungzui suak zo lo ding hi ci hi. A nu a pa, sanggam u le naute, ama pumpi mahmah zong a muhdah kul hi ci-in ah gen hi. Ama nungzui suah nading bangzah takin hamsa ding hiam? Tua khit ciangin ah a nihna, a singlamteh pua a ka nung hong zui lo peuhmah ka nungzui a suak zo kei ding hi ci. Singlamteh pua ding cih ciangin ah haksatna thuak ding cihna zong hi. Tua khit teh bang tawh na genteh lai hiam cih leh, inn sangpi a lam ding khat in ah a lam ma-in bangzah bei ding ci-in ah tuat phot ding, tua tuat phot kei leh lam zo lo ding hi ci. Tua khit teh bang tawh genteh lai hiam? Kumpi khat gal kido ding in ah galkap tampi hong pai ciangin ah tua a zo khop zah ding nei maw nei lo cih ngaihsun phot ding. Tua a neih kei leh kilemna la ding cih banah zong gentehna tampi tawh na gen hi. Tua ahih manin ah hihte i et ciang bang hangin ama nungzui suah ding hih zahtan hamsa sak hiam i cih ciangin ah, amah mah in ah eite hong it mahmah in ah ama pumpi a nuntakna eite adingin hong piakhia ngam ahih manin ah, ama hong piakkhiat pen lian mahmah ahih manin ama nungzui i suah nadingin zong amah in ah amah pen na dang khempeuh sang i it zawk ding a deihna thu hong lak ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim ciangin hih tengah mudah ding cih ciangin ah bang deihna hiam cih leh, i nu i pa sangin ah Topa Jesu it zaw ding, Pasian it zaw ding cihna ahi hi. Tua ahih manin amah in bang mun dangah bang ci gen lai hiam cih leh, na it pen sangin ah it zaw ding ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah na dang khempeuh sangin ah, i it pen sangin ah Topa Jesu it zaw ding cih ciangin ah na dang khempeuh sangin ah amah it zaw ding cihna hi. Tua pen Topa Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin leitungah i et ciangin ah bangzah takin haksa ding hiam cih ngaihsun ni. Ahi zong tua bangah i zuih zawh ciang bekin ah zong itna a manpha ahihnate thei hi. Tuni-in ah lawm kingaite nungak khat le tangval khat en lehang, tua nungak nu in zong a nu le a pa, a sanggamte sangin ah a pasal it zaw kei leh zui ngam lo ding hi. Tua bangmah in ah it zawk nadingin ah ka pasal ding hi ci-in a it ngam kei leh zong nuamsa tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah pasal nei ding a cih ciangin ah ama i a nusiat ding, a paihkhiat ding tampi om ding hi. Tua mah bangin ah tangval khat in zong zi nei ding a cih leh a nu le a pa, a sanggamte sangin ah a zi a it zawk kul a, a zi a itna hangin ama i a uk a huatna ahi zongin ah tampi, a gamtatna tampi a kipuahphat kul hi. Tua pen leitung a ding bek hi pan hi. Tua ahih manin kha nuntak nading a Topa Jesu in ah neihsa khempeuh zong nusia ding, nusia ding, tua tawh a nungzui ding ci-in ah gen lai hi. Tua ahih manin i et ciangin ah eite in zong Topa Jesu nungzui ding i kipat ciangin ah kiciamna a banbanin i nei hi. Sakramentute i san ciang a masa pen in ah tuisawpna i san ding ciangin ah dawi tawh kisainate na paikhia hiam? Paikhia mah ing. Satan nasepnate khempeuh na paikhia hiam? Paikhia mah ing. Tua ahih manin ah nidang lai dawi tawh kisai i up thute, i zuihkhak thute a hoih lo khempeuh paikhia ding hi ta. Tuate bang um? Van le lei a piangsak a vekpi tawh kicing Pa Pasian ka um hi ci-in ah, a Tapa Jesu Khrist ci-in nungzuipite hong bawlsak upna kiciamna, upna kiciamna i nei hi. Tua ahih manin ah hih Khristian i suah ding ciangin ah i paihkhiat ding tampi tak om hi. Tuate paikhia in ah i upna i pulak ding, tua pen Topa Jesu nungzuihna hi. Tua pen tuisawpna i ngah ciang hi pan hi. Tua panin ah tuisawpna i ngah khit ciangin ah bang ngah to lai? Mawhsutna sakramentu i san ciang mawhnate paikhia. Topa Jesu it zawk manin mawhna pan kisik, kidek, mate. Tua panin a banbanin ah siangtho pumpi san ding ahi zongin, Christmas hanthotna san ding ciang kiciamna tampi om to hi. Tua lak panin a sang penpen kiciamna, siampi suahna sacramentu, Topa Jesu i nungzui bek hi nawn loin ah, Topa Jesu mahmah i a septe lian a sem ding, ama i si le sa a bawl ding. Tua ahih manin ah tua zong kiciamna a sang penpen, a haksa penpen in ah a kibawl ahi hi. Tua ahih manin ah i et ciangin ah Topa Jesu nungzui suah ding zia pen bangzah tan haksa hiam? Kiciamna tampi bawl, tua banah i uk a hoih lonate ahi zong, tuate khempeuh nusia in ah, neih le lam khempeuh nusia in, tuate khempeuh sangin Pasian it zaw ding, Pasian nungzui ding, Topa Jesu nungzui ding, tua pen in ah ama nungzui suah taktakna hi. Tua banga a suak, tua banga a zui zote in ah bang ngah ding, leitungah a zah za khat ngah ding, tua khit teh tawntung nuntak nopsakna ngah ding ci-in ah kamciam hong pia hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah Topa Jesu nungzui i suah nadingin ah hanciam ni. Topa Jesu nungzui i suah nadingin bangteng paikhia ding, bangteng nusia ding, na dang khempeuh sang amah it zaw ding, bang hang? Amah in ah zong ei hong it pen ahih manin ah ei lam zong pan itna deih hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah Topa Jesu adingin ah i nuntakna hi ta leh i neihsa i lamsate piakhia semsem lehang, tampi pia semsem lehang tam ngah semsem ding cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah i nusiat tam semsem leh i ngah tam semsem ding. Topa Jesu i itna hangin, Pasian i itna hangin, ama nung i zuihna hangin i nusiat a tam semsem ciangin ah i ngah tam semsem ding a, amah tawh kinai semsem ding hi hang cih phawk ni. Tua ahih manin tunin eite khat ciat in hih Topa Jesu a deihnate phawkin na dang khempeuh sangin ah i nuntaknate ah Topa Jesu i it zawh nang hanciam ni. Tua mah hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.